Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niech nasze serca sławią Ciebie, Boże, a duch się cieszy Twoim majestatem, bo wciąż pamiętasz, pełen miłosierdzia, o swoich synach. Jedyne słońce, które nie zachodzi, oświecasz drogę szukających Ciebie, by wreszcie doszli do Twojego domu, pełnego blasku. Gdy dzień się schyli, cienie się wydłużą, a noc nadejdzie mrokiem, kryjąc ziemię, niech Twoja miłość płonie jasnym światłem w człowieczych sercach. O, daj pozostać w Twojej obecności, by się radować tylko Tobą, Panie. A to, co było oczyszczone łaską, niech wielbi Ciebie. Niech Twoje imię będzie pochwalone, bo wielkie rzeczy dla nas uczyniłeś, najlepszy Ojcze, razem z Twoim Synem i Duchem Świętym. Amen. Chwalcie Pana, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Boga nad bogami, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Pana nad panami, bo Jego łaska na wieki. On sam cudów wielkich dokonał, bo Jego łaska na wieki. On w swej mądrości uczynił niebiosa, bo Jego łaska na wieki. On rozpostarł ziemię nad wodami, bo Jego łaska na wieki. On uczynił światła ogromne, bo Jego łaska na wieki. Słońce, by dniem władało, bo Jego łaska na wieki. Księżyc i gwiazdy, by władały nocą, bo Jego łaska na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana, bo Jego łaska na wieki. Wielkie i godne podziwu są dzieła Twoje, Panie, Boże Wszechmogący. On Egipcjanom pobił pierworodnych, bo Jego łaska na wieki, i wywiódł spośród nich Izraela, bo Jego łaska na wieki. Ręką potężną, wyciągniętym ramieniem, bo Jego łaska na wieki. Rozdzielił Morze Czerwone, bo Jego łaska na wieki. I środkiem morza przeprowadził Izraela, bo Jego łaska na wieki. Faraona z wojskiem strącił w Morze Czerwone, bo Jego łaska na wieki. I prowadził swój lud przez pustynię, bo Jego łaska na wieki. On pobił wielkich królów, bo Jego łaska na wieki. On uśmiercił królów potężnych, bo Jego łaska na wieki. Sihona, króla Amorytów, bo Jego łaska na wieki. I Oga, króla Baszanu, bo Jego łaska na wieki. A ziemię ich dał na własność, bo Jego łaska na wieki. Na własność swemu słudze Izraelowi, bo Jego łaska na wieki. Pamiętał o nas w naszym poniżeniu, bo Jego łaska na wieki. I uwolnił nas od wrogów, bo Jego łaska na wieki. On pokarm daje każdemu ciału, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Boga niebiosa, bo Jego łaska na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielkie i godne podziwu są dzieła Twoje, Panie Boże Wszechmogący. W swoim wielkim miłosierdziu Bóg na nowo nas zrodził do żywej nadziei. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo nas zrodził do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego i niepokalanego i niewiędnącego, które jest zachowane dla was w niebie. Wy bowiem jesteście przez wiarę strzeżeni mocą Bożą dla zbawienia, gotowego objawić się w czasie ostatecznym. Dlatego radujcie się, choć teraz musicie doznać trochę smutku z powodu różnorakich doświadczeń. Przez to wartość waszej wiary okaże się o wiele cenniejsza od zniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu, na sławę, cześć i chwałę przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy Go miłujecie, choć nie widzieliście. Wy w Niego teraz wierzycie, chociaż nie widzicie. A ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały, gdy osiągniecie zbawienie dusz, cel waszej wiary. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W swoim wielkim miłosierdziu Bóg na nowo nas zrodził do żywej nadziei. Pan niech pomnoży liczbę waszą i niech spotęguje waszą wzajemną miłość dla wszystkich, jaką i my mamy dla was, aby serca wasze utwierdzone zostały jako nienaganne w świętości wobec Boga, Ojca naszego, na przyjście Pana naszego Jezusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi. Miłujmy się wzajemnie, bo miłość jest z Boga. Miłujmy się wzajemnie, bo miłość jest z Boga. Każdy, kto miłuje, narodził się z Boga, bo miłość jest z Boga. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Miłujmy się wzajemnie, bo miłość jest z Boga. Niech moja dusza zawsze uwielbia Ciebie, mój Boże. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców stronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech moja dusza zawsze uwielbia Ciebie, mój Boże. Jezus nie opuszcza tych, którzy w Nim pokładają nadzieję. Zanośmy więc do Niego nasze pokorne prośby, Wysłuchaj nas, Jezu, nasz Boże. Chryste Panie, nasza światłości, oświeć swój Kościół, aby głosił narodom wielką tajemnicę zbawienia. Wysłuchaj nas, Jezu, nasz Boże. Zachowaj kapłanów i sługi swego Kościoła, aby głosząc innym Ewangelię, sami wiernie Tobie służyli. Wysłuchaj nas, Jezu, nasz Boże. Wspomagaj małżonków hojnymi łaskami, aby przez miłość byli doskonałym obrazem Twojego Kościoła. Wysłuchaj nas, Jezu, nasz Boże. Ty przez swoją krew przyniosłeś pokój światu. Oddal od nas grzech niezgody i wojnę, która niesie zniszczenie. Wysłuchaj nas, Jezu, nasz Boże. Udziel wszystkim zmarłym przebaczenia grzechów. Niechaj się radują we wspólnocie świętych. Wysłuchaj nas, Jezu, nasz Boże. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie Jezu, pozostań z nami, bo ma się ku wieczorowi. Towarzysząc nam w drodze do niebieskiej Ojczyzny, oświecaj nasze serca i umacniaj nadzieję, abyśmy razem z naszymi braćmi poznawali Ciebie w Piśmie Świętym i w łamaniu chleba, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.